Хьэтӏохъущокъуэ Къазий и цӏэр зезыхьэ Адыгэбзэ Хасэм иригъэжьа проектыр дгъэзэщӏэн къыпыдощэ. Тхылъ еджэ нэтыныр нобэ щытетхыну дыкъыздэкӏуар сабийр адыгэбзэмрэ адыгэ культурэмрэ хэпӏыкӏыным, абы къыхэгъэхъукӏыным телажьэ Адыгэ цӏыкӏу центрырщ. Мыбдеж щысу хъуа псори дызэхуэдэ цӏыхубзщ, дызэзышэлӏари цӏыхубз темэщ. Нэхъыбэу нобэ дызытепсэлъыхьынурикӏ Кӏыщокъуэ Алим и Лъапсэ романым цӏыхубзым и образыр къызэрыхэщырщ. Псом ящхьэу хэхауэ зы темэу щымыту тӏэкӏу сэ романым и гугъу сщӏыну сыхуейщ. Еджахэр куэд хъууэ апхуэдэ шэч сиӏэкъыми, нэхъыбэ еджэным щхьэкӏэ. Романыр Кӏыщокъуэ Алим илъэс пщыкӏутхукӏэ итхащ. Илъэс хыщӏкӏэ хэтащ Алим творчествэми, абы щыщу иужьрей илъэс пщыкӏутхур романым ихьащ. Дауи, апхуэдиз пӏалъэкӏэ ар зыпэрытар Пщэдэкӏыжышхуэ зэрихьыр ищӏэжу, къиӏэт ӏуэхугъуэр зэрыиныр, зэрыкуур, куэд къызэщӏэубыдэу зэрыщытыр къыгурыӏуэу зэреувэлӏаращ. Цӏыхубз темэ жыдоӏэ, пэжщ, нэхъ кӏуэцӏрыкӏыр, сыт иӏыс и сюжетым къыхимыухуанэми зэпхыжар цӏыхубзхэращ, цӏыхубз темэращ. Ауэ романым деджэн щӏыхуейр сыт? Ди тхыдэр жыжьэ зэрыщежьэр, зэрыкуур, шэщӏауэ и гугъу имыщӏу ар ӏэзагъэ дыдэу къысщохъу. Псалъэм папщӏэ, Босфор пщыгъуэм и гугъу ещӏ, мысырхэм, урымхэм я гугъу ещӏ, адыгэхэм яӏа къалэхэм я фӏэщыгъэцӏэхэр къыхощ. Хигъаткӏуэрэ, хиухуанурэ жысӏэнкъым, ауэ хигъаткӏуэрэ Дэ жыжьэ дыкъызэрыщежьар, абы лъандэрэ дызытета гъуэгуанэм лъэпкъым зимыгъэкӏуэду, зимыухыжу, зыхимыгъэшабзэу зыщӏыпӏи нобэ къызэрысар, мис ахэр дегъэлъагъужыф, ар ди нэгу щӏегъэкӏыфри, ди щхьэ лъагэу дегъэлъагъуж абыкӏэ. Абыкӏэ дытрегъэгушхуэ, дрегъэгупсыс адэкӏи Нобэ къэса адыгэ щытыкӏэмрэ адыгэбзэ темэри фӏы дыдэу къыхощри, ди лъэпкъыбзэмрэ тхъумэжын хуейуэ ар дэ ди пщэ зэрыдэлъыр, дэхыпӏи зэримыӏэр фӏы дыдэу къыдгурегъаӏуэ. Къегъэсэбэп, дауи, Дэфэрэдж цӏыхубзитӏыр. Дэфэрэдж анэшхуэмрэ абы и бынырылъху нобэрей Дэфэрэджымрэ Я гъащӏэр, зым и зы Дэфэрэджым и гъащӏэр адрейм къиӏуэтэжурэ, псоми ауэ дыщыгъуазэ дызэрыхъури, сыт романым нэхъыщхьэу къыхэщыр цӏыхубз щӏыжытӏэр? Мис аитӏум я ӏуэху еплъыкӏэ, аитӏур зыхиубыда лъэхъэнэм щаӏа зыхэщӏэныгъэ, я нэгу щӏэкӏар къазэрыщыхъуа, лъэпощхьэпохэм зэрыпэщӏэта, дунейр къазэрыщыхъуа, цӏыхугъэр абыхэм къызэралъыту щыта. Лъэхъэнэ зырызым щыщми, ӏейуэ зэщхьэщыкӏыу жысӏэнкъым, зэщхьщ. Я цӏэр зэрызэщхьым хуэдэу, я гуащӏэмкӏэ, я лӏыгъэмкӏэ, цӏыхубзым щхьэкӏэ лӏыгъэ, лӏыгъэ щыжытӏэм де ар ӏэмалыншэу лӏыр зэрыхэтым щхьэӏэ цӏыхухъум ейуэракъым, цӏыхубзым щхьэ жыдоӏэри, лӏыгъэ зэрахэлъыр, мыхъумыщӏагъэу къалъытэм зэрыпэщӏэтыфыр, я цӏыхугъэр зэрыиныр, Мис ахэр псори ди ӏэпэр иӏыгъыу аддэ къыщыщӏидзауэ тхыдэм дыкъыпхришым ещхьу дегъэлъагъуж Кӏыщокъуэ Алими. Деджэн хуейщ и романым. И уэсят хуэдэу мэхъу иужьрей лэжьыгъэщи. Апхуэдиз пӏалъэкӏэ ар абы щӏыпэщӏэтыфар дэращи, ди пщэрылъщ зыщыдгъэгъуэзэн хуейуэ, нобэ екӏуэкӏыну псалъэмакъым нэхъ гъунэгъу абы дауи дыхуищӏыну къыщӏэкӏынщ, а деджэн хуейщ щӏыжысӏэри нэхъ наӏуэ хъуну къыщӏэкӏынщ. Къызэрыфщыхъу, къызэрывгурыӏуэ, къызэрывгурыӏуэн хуейри дапхуэдэу лъапсэ фӏэщыгъэр Кӏыщокъуэ Алим и лъапсэ хъужыр сыту пӏэрэ е хэту пӏэрэ, дауэ феплърэ? Нтӏэ, сэ къыпысщэнщ жэнэткӏэ. Лъапсэр Сэ къызэрысщыхъумкӏэ, унагъуэр зэрыс лъапсэ жыпӏэу аракъым, ар къэрал ӏуэхуу егъэув Кӏыщокъуэ Алим. Лъапсэр цӏыхубзми цӏыхухъуми ихъумэфынущ икӏи иӏыгъыфынущ, ауэ псом нэхъыбэу цӏыхубзрауэ къысфӏощӏ лъапсэр зыхъумэн хуейр. Лъапсэр цӏыхубзщ. Лъапсэр цӏыхубзщ икӏи лъапсэр Щӏы, унагъуэ, унагъуэр здэщыпсэуракъым. Нтӏэ, ар къэрал ӏуэхущ сэ абы къызэрыхэслъагъуэр. Кӏыщокъуэ Алим мы тхылъыр урысыбзэкӏэ щхьэ умытхарэ жаӏэу щеупщӏам, лъапсэм сэ къизгъэкӏыр къызэрыпӏуэтэн урысыбзэм хэттэкъыми аращ, жиӏауэ щытащ. Дауи, сэ къызэрызгурыӏуэр, адыгэр зэкӏэщӏэкӏауэ щӏыпӏэ куэдым щопсэу, хамэ къэрал куэдым щыӏэщ, мис романым езым къыхэщыж Урыс-Кавказ зауэм и лъэужьу. Аращи, абы лъапсэ щыжиӏэм де сэ къызэрызгурыӏуэмкӏэ, унагъуэ лъапсэм деи къыщыщӏэдзауэ къэрал лъапсэри, адыгэр щыпсэу дэтхэнэ щӏыпӏэми ди къуэпс щыӏуращ абы къикӏыр. Романым езым къыхощ, лъэпкъыр лъабжьэбэмэ лъэщ мэхъу, жери а гупсысэр. Аращи, дэ тфӏэмыфӏми, ауэдэ икъухьат зэрыхъуар, ар къэхъуагъэххэщи. Си гугъэмкӏэ, лъапсэм и лъабжьэм къеубыд дэнэ щыӏэ адыгэри. Итӏанэ, икӏэм-икӏэжым зэпхыжар дэнэ щыӏэ адыгэри къэзыгъэхъуу зыхъумэж цӏыхубзыращ. Пэж дыдэщ, сэри мы зыр пысщэну сыхуейт. Кӏыщокъуэ Алим хузэфӏэкӏащ тхыдэр художественнэу тхылъеджэм и пащхьэ итлъхьэу. Аращи, ди лъэпкъым къекӏуэкӏыкӏар, Рае зэрыжиӏауэ, къуэпсхэр жыжьэ кӏуэри, абы сыт хуэдэ щхьэусыгъуэ имыӏами, абыхэм езым лъапсэ зырыз зэрыщаухуар. Абы щынэмыщӏауэ, къызощтэ Ася жыхуиӏари цӏыхубзыр лъапсэщ жыхуиӏэр. Абы хызогъэубыдэ псалъэм папщӏэ сэ Дэфэрэдж нэхъыжьми Дэфэрэдж нэхъыщӏэми я образыр Кӏыщокъуэм къызэригъэлъэгъуар. Ауэ схухегъэубыдэнукъым, Лэтӏифэ хуэдэ цӏыхухэм щхьэкӏэ жиӏэфыну къысщыхъукъым, ар лъэпкъым и лъапсэ узыншэщ жиӏэу. Иджы мыпхуэдэу къыщӏедзэ псалъэм папщӏэ романыр. Хьэтӏрэмтӏыгу зыгъэпсэхуакӏуэу кӏуэну зызыгъэхьэзыр Дэфэрэдж Пщыхьэщхьэм сымаджэщым къаша цӏыхубз щӏалэр къригъэлын папщӏэ, напӏэдэхьеигъуэ хуэдизкӏэ мыгупсысу и мурадыр зэрихъуэжым къыдегъащӏэ Дэфэрэдж зэрыщытыр, абы и хьэл-щэныр. Романым иужькӏэ сыт хуэдизрэ абы дыщыхуэмызами, абы еплъ фэм зыкӏи зихъуэжыркъым, атӏэ уеблэмэ нэхъ пщӏэ хуэтщӏыр нэхъыбэ хъуурэ йокӏуэкӏыр. Сыт хуэдизым сэбэп яхуэхъуа Дэфэрэдж нэхъыщӏэр? Иджыпсту нэхъыщӏэм деж къыщӏэддзэнщи, ар Салимэ ажалым кърегъэл. Тамарэ анэ пэлъытэ хуохъу. А Хъалидэ тхьэмыщкӏэ цӏыкӏум зэрыдэмыӏэпыкъуфам абы сыт хуэдиз гухэщӏыныгъэ къритрэ? Дэфэрэдж Къэтщтэнщи, ар щӏэныгъэшхуэ зыбгъэдэлъ цӏыхубз губзыгъэщ. Абы и зэфӏэкӏыр хуэунэтӏауэ щытщ икӏи зыхуиунэтӏыр цӏыхубзым къыщхьэщыжыныр, цӏыхубзыр зыхуей хуигъэзэныр, ауэ ди жагъуэ зэрыхъущи, Дэфэрэдж и ӏуэхущӏафэхэр зи гум къеуэ, ар дэзымыӏыгъ куэд хуозэ. Дэзымыӏыгъ дэнэ къэна? Зи гум темыхуэ. Зи гум темыхуэ, ауэ абы щхьэкӏэ ар къэмыдзыхыу абыхэм бэнэныгъэ гуащӏэ ядрегъэкӏуэкӏ Дэфэрэдж. Игурэ и щхьэрэ зэтелъщ сыт хуэдэ зы ӏуэхугъуэ пэрымыувэми. Ар гъэщӏэгъуэн дыдэ. Цӏыхубзым игурэ и щхьэрэ зэтелъу жылэм Мо зыпэрыкӏуэту зызыщадзейм зезыпщытыф цӏыхубзыр зыгъэкӏуатэр сыт? Тезыгъэгушхуэр сыт? Пкъуэлъын хуейр сыт? Жылэм зезымыпщытыфым зуригъэпщыту моуэ гушхуауэ ущызыгъэтынкӏэ хъунур сыт? Гъащӏэр фӏыуэ плъагъуу, псэ пхэту, мо тӏэкӏу зыгуэрым къыщигъэкӏуэтым дей, мис модэ образхэр щыплъагъум дей. Нэхъ лейуэ уи бгыр щӏегъэкъузэ. Нтӏэ, щӏыбокъузэри адэкӏэ уокӏуэ. Сэ сызэреплъымкӏэ, Дэфэрэдж Сыт хуэдиз лъэпэщхьэпо хуэмызами, лъакъуэпӏыщӏэц къыхуамыщӏами, Лэтӏифэ хуэдэ напитӏхэр, мыдкӏэ Нартыху Къазбэч игъэшынэну зэрыхэтари, адэкӏэ игъэулъиину зэрыхэтар, абыхэм зыри къызэрыпэмылъэщар, апхуэдиз къару абы къыздрихыр Дэфэрэдж нэхъыжьым, анэшхуэм дей къикӏыу къысщохъу. Анэшхуэм и щапхъэм ирогъуазэ жыпӏэрэ? Абы къыбгъэдэкӏыу сэ Щапхъэри аращ, итӏанэ абы илъщ абы щӏэтыр. Пэж дыдэщ. Лӏэужьыр бжьиблкӏэ мауэ, жеӏэ адыгэм. Аращи, а псалъэжьыр мы цӏыхубзитӏым епхьэлӏэнкӏэ ӏэмал имыӏэу къысщохъу сэ. Йомыхьэлӏэнкӏэ. Йомыхьэлӏэнкӏэ, нтӏэ, йомыхьэлӏэнкӏэ ӏэмал имыӏэу къысщохъу. Я ӏэщӏагъэми зэщхь Я хэтщ. ӏэщӏагъэми зэщхь хэтщ. Доплъри, зы лъэныкъуэкӏэ. Мы цӏыхубзитӏыр романым къыщыхьа, мис мы дэ романым къыхэлыдыкӏ образитӏыр, Дэфэрэджитӏыр, зэманитӏым щопсэу. Ауэ зэщхьыныгъэ куэд яхэлъщ. Япэрауэ, гу хуабагъэр, псэ къабзагъэр, хабзэр, нэмысыр, ипэкӏэ узыгъэкӏуатэ къарур, ахэр псори ӏэмал имыӏэу цӏыхум хэлъын хуей, иджыпсту щыӏэ нэхъыбэ цӏыхур зыхуэныкъуэу ӏэмал имыӏэу хэлъын хуейуэ гъащӏэм къигъэув фӏыгъуэхэм ящыщ сэ къысщохъу. Ар икӏи къыпхуэщэхунукъым. Сыт хуэдэ лъэхъэни дыхуейщ. Сыт хуэдэ лъэхъэни. Сыт хуэдэ абы зэманым ижь къыщӏихуфынукъым. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэм, ар икӏи пхуэщэнукъым, икӏи къыпхуэщэхунукъым. Зиӏэм и насыпщ. Хуэхейр тхьэмыщкӏэщ езым къыгурымыӏуэжми. Арауэ къысщохъу мы цӏыхубзитӏым, мы Дэфэрэджитӏыр моуэ нэхъ романым къыхэлыдыкӏыу щыщытыр я образыр. Итӏанэ феплъыт, Дэфэрэдж нэхъыжьым сыт хуэдиз бэлыхь и нэгум щӏэкӏар. Ауэ ар и щхьэгъусэр кӏуэдар, бын гузэвэгъуэр, дэтхэнэ апхуэдэ гузэвэгъуэми цӏыхур ирещӏыкӏ. Ауэ Дэфэрэдж къызэтенащ. Къызэтена къудей къэмынэу гъащӏэ дыджым абы хэлъа хьэл-щэныфӏхэм ар пхрихащ. Аращи, а нетӏэ зи гугъу тщӏа хьэл-щэн пажэхэр дэтхэнэ зы цӏыхум хэлъын хуейуэ сэ къысщохъу. Дэфэрэдж и сабийр и плӏэм ирипхауэ кхъухьым къыщелъэм, Ари зыгъэкӏуэтын зэрыщымыӏэр гурыӏуэгъуэ дыдэ хъуат. Пэж дыдэщ. Сыту пӏэрэ къэхъунур? Мы сабийр мы псым итхьэлэмэ, адэкӏэ Дэфэрэдж сытынэкӏэ деплъыжыну, сытынэкӏэ Кӏыщокъуэм дригъэплъыну, сыту пӏэрэ мыбы мыр къызэрыхишыну жысӏэу сыгузавэрт. Ар романым и пэщӏэдзэти, сэ зы мащӏэкӏи зы шэч къытесхьэтэкъым абдей я ӏуэхур фӏы зэрыхъунур. Адэ нэс пхырышын хуейтэкъым. Сюжет щыӏэн щхьэкӏэ. Нтӏэ, сюжет щыӏэн щхьэкӏэ, адэ нэс пхырышын хуейт. Итӏани плъагъу. Зы шэч къытесхьэтэкъым. Итӏани плъагъурэ уогузавэ. Апхуэдэ гузэвэгъуэ куэд къыхощ. Аращи, Маринэ зэрыжиӏащи, а Апхуэдиз гузэвэгъуэм и гур щабэу, и гур къабзэу, и напэр къабзэу къызэрыхэкӏыфыр, а и гу хуабагъэр зэрихъумэфыр, а гу щабагъэр, а псэ къабзагъэр, а напэр, ар унагъуэм дей къыщожьэ. Анэ адэм дей, анэшхуэ адэшхуэм дей лъым куэд иӏыгъщ. Пэжщ. Лэтӏифэ хуэдэхэр къагъэувыӏэн щхьэкӏэщ Дэфэрэдж хуэдэхэр щыщыӏэр. Нэгъуэщӏ пхуэмыщӏми, зыщӏэгупсысыжу, лей зрахьэным тӏэкӏу зыщахъумэу, ехъуапсэу, хуейуэ, ауэ зыфӏэлӏыкӏ зэрыщыӏэм щхьэ къэувыӏэу щытын, мис ар плъэкӏынущ. Лэтӏифэ хуэдэхэр щымыӏэмэ, Дэфэрэдж хуэдэхэр щыӏэну, къыхэщыну, Дэфэрэдж хуэдэхэр къэунэхуну, Лэтӏифэ хуэдэхэр щымыӏэмэ? Гъащӏэ тэмэм дыдэр Лэтӏифэ хуэдэхэр щымыӏэу, Дэфэрэдж хуэдэхэм лӏыгъэ яхэлъу къэдмылъытэу. Ар тэмэму, Псори зэпэщу, зэхуэдэу. нтӏэ, зэрыщытын хуейр апхуэдэу, нэгъуэщӏ щытыкӏэ щымыӏэу, мис апхуэдэ гупсысэ диӏэу дыпсэуамэ, тэмэм дыдэр арат. Яу, Рае, игъащӏэм къэхъуауэ къыпщыхъуу пӏэрэ уэ апхуэдэ лъэхъэнэ? Апхуэдэ щыӏамэ, тхакӏуи усакӏуи щыӏэнутэкъым, дэри Зыри дытӏысу щыӏэнутэкъым. лъапсэм дытепсэлъыхьынутэкъым. Романым къыхэщ цӏыхубзхэм нэмыщӏкӏэ, ди напэр тезых цӏыхубзхэми нэмыплъ иритыркъым Кӏыщокъуэм. Ар сфӏэгъэщӏэгъуэнащ. Ахэр ехьэкӏ-къехьэкӏ хэмыту зэрыщыт дыдэм хуэдэу ди пащхьэм псалъэм папщӏэ Лэтӏифэ и образыр кърегъэувэ. Лэтӏифэ укӏэлъыплъмэ, езым щӏэныгъэ бэлыхьи бгъэдэлъкъым, ауэ и къулыкъум, и кӏуэгъу-жэгъухэм къыкъуэгушхукӏри, ари зы, мыдэкӏэ пцӏы упсыныр, ӏулъхьэ къеӏыхын тӏэкӏури, ари жагъуэм. Ар тӏэкӏум, ар япэщ. Нэгъуэщӏуи сегупсыст романым сыщеджэм. Лэтӏифэ хуэдэ цӏыхухэр дунейм темытамэ аратэӏэ жысӏэу, Ялыхь къысхуэгъэгъу, ауэ итӏаникӏ щыӏэу пӏэрэ-тӏэ иджы? Хьэмэрэ мы дыкъэзыухъуреихь гъащӏэм? Зыхагъэшыпсыхьыжауэ зыкъыдамыгъэлъагъуу арауэ пӏэрэ? Иджырей гъащӏэм апхуэдэр нэхъыбэ хъуауэ лъытэн-пэжурауэ пӏэрэ? Жытӏэ мыхъуну пӏэрэ? Жызоӏэри ара? Ауэ, ауэ Зэрыщытыр жумыӏэмэ, и хущхъуэгъуэр дэнэ къыздипхынур? Ауэ зыгуэркӏэ апхуэдэ. Дэфэрэдж нэхъыщӏэм сымаджэ щӏигъэхъужыфри узыфэ къещӏэри, хуэкӏуэн хущхъуэ къыхех. Дэфэрэдж нэхъыжьым удзхэр фӏыуэ ицӏыхути, узым елъытауэ хуэкӏуэну удзыр, зыгъэхъужыну удзыр къыхихт. Мыдрей псорикӏ апхуэдэщ. Уи лажьэр пщӏэн хуейщ, ар бгъэкъэбзэн щхьа, ӏупхын щхьа. А Лэтӏифэ хуэдэхэри, Дэфэрэдж хуэдэхэри зы лъапсэ, зы унагъуэ, зы лъэпкъ зи быныр. Пэжщ. Нтӏэ, сыту пӏэрэ гъуэгу хэкӏыпӏитӏ щыӏэу щӏэхъур? Лэтӏифэ и хьэлым хуэдэри зыгъасэр хэт? Абы и щапхъэ хуэхъур хэт? Дэфэрэдж хуэдэ гу къабзэ, псэ къабзэ, хэкум лъагъуныгъэ лей хуэзыщӏыфхэр, цӏыхум сэбэп езыгъэкӏыфхэри зыгъасэр хэт? Мэлищэ щӏакъуэншэ хъуӏым, жеӏэ. Сыту пӏэрэ абы теухуауэ дэ хэтлъхьэфынур? А цӏыхубзыраӏэ, анэр, лъапсэраӏэ. Нтӏэ мопхуэди тхьэ диӏэ, мыдрей мыпхуэди тхьэ диӏэ хъурэ? Упщӏэ ирокъу, хьэуэ. Цӏыхухэм я хьэл, я теплъэкӏэ зэрызэхуэмыдэм хуэдэ дыдэу я хьэл-щэнкӏи зэхуэдэкъым. Ауэ сэ къызэрыслъытэмкӏэ, япэ дыдэу псори къыщежьэр щыцӏыкӏум щыщӏэдзауэ а унагъуэм къыщекӏуэкӏ хабзэ нэмысра сабийм зыхилъхьэныр. Аращи, Дэфрэдж пхъурылъхум уеплъу щытмэ, и анэшхуэм и хьэл-щэным хуэдэ хэлъщ. Ар абы щӏапӏыкӏауэ жыпӏэ хъунущ. Хабзэ нэмыс хэлъщ. Ауэ мыдрей Лэтӏифэ я унагъуэм нэгъуэщӏ зыгуэру къыщӏэкӏынщ къыщекӏуэкӏыр. Итӏанэ сэ сызэрегупсысымкӏэ, зы лъэныкъуэкӏэ уеплъ хъунукъым дэтхэнэ зы ӏуэхуми. Уеблэмэ, Латифи апхуэдэу щӏэхъун хуей гуэри щыӏэу къыщӏэкӏын. А псор авторым димыгъэлъагъу щхьа? Зыр бгъэкъуаншэу зыр ебудыхкӏэ занщӏэу зэфӏэкӏкъым, плъагъурэ. Зыгуэркӏэ фыгъуэр къытекӏуэу, мо зэгъусэу зэдеджамэ, зэгъусэу къэхъуамэ, Мис абы гу лъыуегъатэ, пэж зым дыдэу. езым и щапхъэ елъагъуж, аращ уогупсыс. Зыгуэркӏэ мыр сэрэ нэхъыфӏщ жыпӏэу тӏэкӏу фыгъуэр къытекӏуэ, абы щыщӏэдзауэ и кӏэм нэс мо фӏэмылъагъуныгъэ гуэрыр кӏуэурауэ пӏэрэ жыбоӏэри абыи урегъэгупсыс. Къызэрыщӏэкӏымкӏэ, ер зэ зытекӏуам етӏуанэуи къытекӏуэну, ещанэуи къытекӏуэну, къытекӏуэ зэпыту и гъащӏэм ирикӏуэну ауэ щыхъукӏи. Анэу уеплъым, Лэтӏифэ. Анэу уеплъмэ, Лэтӏифэ. Абы и псэр итынущ и къуэм щхьа. Хьэрэмагъ ирехъу, пэжагъ ирехъу, къригъэлын щхьа сытри ищӏэнущ. Анэ псори зэхуэдэ. Анэ гумащӏэщ, анэ хъыжьэщ. Дауэду псалъэжьым зэрыжиӏэр бынрэ ныбэрэ бынкӏэ псори дызэхуэдэщ, жеӏэри анэ псори дауэдэ хьэл яхэмылъми, ауэду къысщохъу, я бын щхьэ я псэр ятыфыни. Псо дыдэ жысӏэныр нэхъыбэр. Нэхъыбэр я Псори апхуэдамэ, сабий щапӏыж унэхэр диӏэнут. Ари хэлъщ. Фыгъуэр, фыгъуэм дегупсысын хуей щӏэхъур сыт? Фыгъуэр къыщежьэжыр дэнэ? Сэ жысӏэну сыхуейт, дэ Дыщыцӏыкӏум дызэрагъэсар адэ-анэр къыпщытхъу мыхъунууэ, уфӏым укъалъагъунщ, жаӏэрт. Нтӏэ, иджыпсту тлъагъур дэ езым зэрыфӏыр къэдмыгъэнаӏуэмэ, зыгуэрым къыхужиӏэнкӏи хъуну. Нтӏэ, апхуэдэу адэ-анэр щытхъуу, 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 щытхъуу еса хъыджэбз цӏыкӏур фыгъуэижэ хэлъ щӏэхъур ара къыщӏэкӏынщ, езы дэ нэхъыфӏ гуэр щыӏэу илъагъумэ. Хьэл мыхъумыщӏэу щыӏэр Лэтӏифэ и образым щызэхуэхьэсауэ пӏэрэ жыпӏэу зэми урегъэгупсыс. Нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ укъегупсысмэ, сымаджэщым къаша цӏыхубз лъэрымыхьым зи ӏэ къыхуэзышиям и щӏыб къыщӏыхуигъазэр сыту пӏэрэ жысӏэурэ сегупсыса иужькӏэ, шынауэ пӏэрэ жызоӏэ зыгуэркӏэ сӏэщӏэлӏэмэ, сэ къыстралъхьэнщ, жиӏэу. Хуит ауэдэ дохутырыр егупсысын. Апхуэдэуи нэгъуэщӏ еплъыкӏэ гуэри сиӏэ мэхъури, дапхуэдизу щымытми, псом нэхърэ нэхъыщхьэ къыхиха ӏэщӏагъэм хуэпэжкъым Лэтӏифэ. Фыгъуэр, фыгъуэр зытригъакӏуэми, ӏулъхьэ тӏэкӏу къыӏихыну яужь иту щытмикӏ, Пцӏы иупсу щытмикӏ, езыр нэхъыфӏу зыкъригъэлъэгъуну хуейми, псом я щхьэжыр къыхиха ӏэнатӏэ лэжьыгъэр аращи, абыи хуэпэжкъым, ныбжьэгъуми хуэпэжкъым. Ар Дауэ? А зи гугъу пщӏа Дигу зэрырихьыныр. А зи гугъу пщӏа ӏулъхьэми лъэныкъуитӏкӏэ укъыщеплъ мэхъур. Мы сщӏэм теухуауэ мыр пызогъакӏуэри мыр къызэт, жиӏэуи кърих, къриӏыхкъым, пщӏэрэ абы. А къыхурадзэр, и жыпым кърадзэ пщэ ӏэлъынри, нэгъуэщӏи кърырегъадзэ, къыщӏрыригъадзэр езым фӏэфӏу хуейуэ къызет, фӏэфӏу хуейуэ къызиткъэ. ӏулъхьэ-тӏэ ар, ӏулъхьэкъым. Щхьэкӏэ Дэфэрэдж нэхъыщӏэми къратыну яужь итат ар, ауэ абы хузэфӏэкӏа ар къримыхыу. Маринэ, уэраӏэ щӏэупщӏар сыту пӏэрэ ар зыхэкӏыр? Пцӏыр пашэ пхуэхъуащ, аращ. Пцӏым зэ уихьэхуа нэужькӏэ, ар уэ езым пэжу къыпщыхъужу, ауэдэ псэукӏэ уиӏэ хъуа нэужькӏэ. Мис адрей гъащӏэм мыхъумыщӏэу хэлъу, нэгъуэщӏым зэран хуэхъуу, нэгъуэщӏыр имыгъэпсэу щыӏэ псори абы къыпхурешалӏэри. Уэ, дауи, цӏыхум и щхьэр игъэкъуэншэжыфкъым, ар гугъущ. А ӏулъхьэ зытыр езыри тӏэкӏу Абдеж къыщежьэр цӏыхугъэншэщ. Зэреплъыпкӏэ. Езым хуэдэ нэгъуэщӏ сымаджэ е езым и сымаджэм хуэдэ адрей сымаджэм и лейуэ, абы нэ нэхъыбэ езым ейм къыхуригъэщӏэну, модрейми текӏуэдэн хуей далэм щыщ езым ейм лейуэ къылъигъэсыну, сытми, къыпэкӏухь гуэр иригъэщӏыну яужь итщ абы а ӏулъхьэр зритым. Щӏатыжри аращ-тӏэ. Романым и кӏыхьагъкӏэ щыпхымышами, нэгъуэщӏ зы цӏыхубз, цӏыхубз зыбжанэм я образ хъарзынэ дыдэхэри къыхощ. Псалъэм папщӏэ, гинекологическэ отделением и тет Аннэ Павловнэ цӏыху гу щабэщ, щапхъэ хуохъу Дэфэрэдж. Зы цӏыху закъуэр пэжым теткӏэ-тӏэ гупыр зэхэтфынукъым абыкӏэ. Цӏыху зытӏущ пэжым теткӏи лъэпкъыр узэхэтфынукъым. Пэжым тетыр нэхъыбэу, Фӏым щӏэхъуэпсыр къэзылъыхъуэр нэхъыбэу щытын хуейщ. Ущыӏэн щхьэкӏэ, дауи, дызыхуригъаджэри аращ. Ауэ мыбы Салими тепсэлъыхьын хуейщ. Псэуну зызыгъэхьэзырхэр, дяпэкӏэ гъащӏэм хыхьэхэр зыщӏэдэӏун хуей, зыкӏэлъыплъын хуей гъащӏэщ Салимэ и гъащӏэр. Салимэ зы лъэныкъуэкӏэ дигу щыщӏэгъур лӏэн-къэнэну зэрытелъыр, Зы лъэныкъуэкӏэ щӏыщыуам щхьэкӏэ тӏэкӏуи схузэгуэпыжащ. Сэ згъапщтэ. Мис ауэ дэ къэмыхъуныр. Ущӏызэгуэпын ӏуэхугъуэщ къыщыщӏари аращ ущӏызэгуэпыжар, ущӏызэгуэпын ӏуэхугъуэщ Аращ иджыпсту ди щӏэблэ къэхъум, ди щӏалэгъуэхэм мис ауэдэ щӏэщхъу къащымыщӏын щхьэкӏэ ягурэ я щхьэрэ зэтелъу, Я унагъуэ къызыхэкӏар, я лъэпкъыр, къэзылъхуа я адэр сытым щыгъуи ар я щапхъэу псэун хуейщ, ар зыщамыгъэгъупщэу. Сыт хуэдизкӏи ди лъэпкъым и напэ тетхынкъым, дыкъызыхэкӏам и напэ тетхынкъым жаӏэу мис ауэдэ гупсысэм пхрышауэ я гум илъу щытын хуей. Салимэ тхьэмыщкӏэ цӏыкӏущ. Зы лъэныкъуэкӏэ уегупсысу щытмэ, Сфӏэгуэныхь мэхъу жыпӏэнущ Салимэ, ауэ зы лъэныкъуэкӏэ укъегупсысыжу щытмэ, зыгуэркӏи къуаншэу къыщӏэкӏынущ. Ауэ абы пщӏэ къыхуэзымыщӏа цӏыхухъура япэ дыдэрауэ сэ згъэкъуаншэр. Аращи, сыт иджыри тхьэмыщкӏэ цӏыкӏу жысӏэу, щӏыжысӏэр жыпӏэу щытмэ, абы еӏэзэну зыри хуейкъым дохутырхэр. Псори мэшынэ, зыгуэр етщӏэнущ, зыгуэр къыщыдгъэщӏынущ, жари. Абы еӏэзэфар Дэфрэдж зыщ. Аращи, тегушхуэныгъэ хэлът икӏи Дэфрэдж и закъуэщ абы тегушхуар. Аращи, лъэныкъуитӏкӏэ уеплъ хъунущ Салимэ теухуауэ. Итӏанэ дэ иджыпсту дызыщӏэпсэукӏ гъащӏэри бзаджэщ егъэлеяуэ. Аращи, а гъащӏэр ауэдэу бзаджэныгъэ куэд щытлъагъукӏэ, ахэр щызэхэпщӏэжкӏэ уэри ухъун хуейщ апхуэдэу. Псоми дзыхь хуэпщӏ хъунукъым, япэу къыппэщӏэхуэми дзыхь зэрыхуэпщӏ мыхъуныр хьэкъщ. Мыбы мыхуэдизу си гур е сыткӏэ зыгуэркӏэ сыкъимыгъэпэжыжымэ, сыкъигъэпцӏэжымэ, ар нэхъыфӏ дыдэу, нэхъ ӏейуэ къыпщымыщӏымэ иджыри. Аращи, занщӏэу мыращ, мыращ жыпӏэу, мы псоми нэхъыфӏщ жыпӏэу ухэлъадэкӏи хъунукъым. Апхуэдэ, мис мыуэдэ тхыгъэхэм деджэмэ, къыдгурыӏуэнущ псори зэрызэхуэмыдэр, псоми дзыхь зэрыхуэтщӏ зэрымыхъунур. Япэ къытпэщӏэхуэм уигури уи псэри етауэ убгъэдэт хъунукъым, убгъэдэтми къебгъащӏэ хъунукъым апхуэдэу дзыхь зэрыхуэпщӏыр. Алёнэ жиӏа зы гупсысэ къэзубыда абы сытепсэлъыхьыну тӏэкӏу сыхуейт. Къуаншэр лей езыха, пщӏэ къыхуэзымыщӏа щӏалэрауэ жеӏэ, ауэ сэ абы сызэреплъымкӏэ, ари къуаншэу къыщӏэкӏынщ, ауэ псом нэхърэ нэхъ къуаншэр езым и щхьэ пщӏэ хуэзымыщӏыжарауэ къысщохъу. Уи щхьэ пщӏэ хуомыщӏыжу адрейм пщӏэ къыпхуищӏынукъым, ну, нэгъуэщӏ гуэрым. Сэ сызэреплъыр аращи, уэ зызэрыбгъэлъагъуэм хуэдэу, Фӏыуэ зыбгъэлъагъуэмэ, фӏыуэ къыпхущытыну къысщохъу, зытебгъэгушхуэмэ, къыптегушхуэну къысщохъу. Аращи, Тегушхуэгъуафӏэу къалъагъумэ, дауикӏ, мыбы лей епхми хъунущ, мыращ жаӏэу, сэ сызэреплъымкӏэ къыптегушхуэнущи, уэ япэ дыдэу уи щхьэ пщӏэ хуэпщӏыжын хуей, ауэдэ къыплъымыкъуэкӏын щхьэ сызэреплъымкӏэ. Зи закъуэ къуаншэ щыӏэ? Нтӏэ, зи закъуэ къуаншэ щымыӏэу. Тӏури зэхуэдэ къуаншэщ жыпӏэфынущ. Ауэ мыпхуэдэ ӏуэхугъуэ цӏыхубзым и щхьэ къыщрикӏуам де, мыуэдэ мыгъуагъэ къыщылъысам де, тоби ирехъуи, цӏыхум псэлъэн щӏадзэу щытмэ, екӏуэкӏыу зэрыщытым ягъэкъуэншэнур цӏыхубзыра, закъуэрыкъуаншэ щымыӏэми, мыпхуэдэ ӏуэхугъуэм де сыт щыгъуи ягъэкъуэншэнур цӏыхубзыра. Цӏыхухъум щхьэ къазым псы кӏэщӏэмыгъуэтын жаӏэ. Ара дызыщӏапӏыкӏари аращ цӏыхухъу цӏыхубзыр щӏэдгъэкъуаншэр псоми. Ар ди Дапхуэдэу дзыхь уи зэхуаку дэмылъу щытми, дауи, зи гъусэу унагъуэ бухуэну узэувалӏэ цӏыхум и гъусэу дзыхь уяку дэлъын хуейщ. Ауэ гъунэ иӏэщ. А гъунэм а узыбгъэдэува щӏалэм къебэкъуэну яужь иту гу лъыпта нэужькӏэ, Занщӏэу уи акъылым лэжьэн щӏидзэн хуей, мыр сэ си гугъэм хуэдэу къызбгъэдэткъым, сэ си гугъэм щыщыӏэкъым мыр жыӏэу. А цӏыхухъури абы щӏебакъуэр сригъэбэкъуэну пӏэрэ, жиӏэу еплъурауэ пӏэрэ? А зи гугъу пщӏы уи акъылыр къыщӏэзмыгъанэу зыгъэуфӏынкӏ зы ӏуэхугъуэ гуэрэ щыӏэщ, лъагъуныгъэ и цӏэу. Лъагъуныгъэм уи нэр щегъэункӏыфӏыкӏын хуейкъым. Апхуэдэу мэхъу. Сытым щыгъуи а цӏыхур фӏыуэ зэрыплъагъум игъусабзэу, мыр къебакъуэ мыхъуну щыӏэщ зы гъунэ гуэр жыӏэу ар уи щхьэм илъын хуейщ. Мис мыбдеж анэ дыщысщ. Анэ хъун бзылъхугъэ цӏыкӏухэри щысщ. Иджы упщӏэр мыращ. Ярэби, мис апхуэдэу мыхъун щхьэкӏэ. Бзылъхугъэ адэкӏэ къыдэкӏуэтейхэм дэ пхъу диӏэмэ, абыхэм апхуэдэ къащымыщӏын щхьэкӏэ, сыт хуэдэбзэкӏэ зэрепсэлъэн хуейр, дауэ зэрыбгъэсэн хуейр, зэрыбущиин хуейр? Псом япэ анэмрэ пхъумрэ я кум дзыхь дэлъын хуейщ. Адыгэр тӏэкӏу гъэсэныгъэм теухуауэ бынымрэ адэ-анэмрэ зэхуаку гуэр яӏэн хуейуэ апхуэдэу дыщытщ. Хъыджэбз цӏыкӏухэм зыгуэркӏэ щӏалэ иужь къихьэми, дзыхь ящӏкъым я анэм жаӏэну. Анэм къуитыну чэнджэщым хуэдэ къозытын хъуреягъым зыри нэгъуэщӏ щыӏэкъым. Ауэ мис а тӏэкӏу фӏэлӏыкӏыр зэрынэхъ иным, тегушхуэныгъэр абы теухуауэ зэрынэхъ мащӏэм бзыщӏыным трегъэгушхуэ пхъухэри, Иджыпстурей дызыхэпсэукӏ зэманым къегъэув сыт иӏыскӏи, пхъум и ӏуэху зыӏутыр анэм ищӏэн хуейуэ, я кум дзыхь илъын хуейуи, дауи ар зытезыублэфынур анэр езыращ. Къигъэуэршэрыфу, и гупсысэхэм щыгъуазэу, и хьэлыр фӏыуэ ицӏыхуу, Зыщӏыпӏэ щыӏамэ, къыщыхъуари къыщыщӏари жригъэӏэжыфу щытын хуей. Итӏанэ, нтӏэ, итӏанэ пхъум мыр жысӏэмэ къэгубжьынущ, мыр жысӏэмэ къыстекӏиенущ, сызыхищӏыкӏынукъым жиӏэу дэшынагъэ иӏэу щытмэ, зэрыщыта дыдэр жиӏэнукъым, гуныкъуэгъуэ зыгуэр иӏэу щытми, зыкъиумысынукъым. Мис ар ӏухын хуейщ иджы. Анэмрэ пхъумрэ, дауи, пщӏэ гуэри яку илъын хуейщ, ауэ дзыхьышхуэ яку дэлъын хуейщ. Хъыджэбз цӏыкӏум сытым щыгъуи чэнджэщэгъу иӏэн щхьэкӏэ. Ар зы щхьэусыгъуэ хэлъщ а ӏуэхум. А зи гугъу пщӏым анэр щӏэгубжьыпхъэр ирикъухыу, мыгубжьу, дэӏуэфу зригъэсэн хуей, етӏуанэу и пхъур къыбгъэдыхьэжын Къигъэпсэлъэфу, а жиӏам щхьэкӏэ жьыхэмылъу, тэмакъкӏыхьу чэнджэщ ириту. Зэ ужьыхэлъым зэфӏэкӏар, етӏуанэу и дзыхь ущӏэгубжьар темэмкӏэ етӏуанэу пхъур къопсэлъэжынукъым. Рае, згъэщӏагъуэри, анэмрэ пхъумрэ дзыхь зэхуащӏын хуейщ жыбоӏэ, пцӏы хэмылъу зэхуащӏын хуейщ, ауэ нобэ дзыхь зэхуащӏыщэри, нобэрей гъащӏэм. Пхъур унагъуэ йохьэри, къэхъуари, къэщӏари, къызэрекӏуэкӏри, унагъуэ Телефоныр фӏыуэ зыгъэлажьи щыӏэкъым. Телефонымкӏэ нтӏэ и анэм жреӏэри, сэ уэ ущӏэспӏар, Тепщэч птхьэщӏынуракъым, унэ пхъэнкӏынуракъым. Абы теухуауэ а дзыхьми Абдей зы мардэ гуэр щыӏэн хуей, абдей зы мардэ гуэр. Мардэ зимыӏэ щыӏэкъым, пэжщ. Унагъуэм узэрыхьа унагъуэм илъыр уи дыщ унагъуэм фӏыр къэхь. Ауэ абы щызекӏуэу хъуар дыщ унэ Итӏанэ уэ уи анэм ар псори жыбоӏэж, мокӏэ уэ узокӏужри. Анэми ар къилъыхъуэн хуейкъым. Анэм къилъыхъуэн хуейкъым. Сыт къыщыхъур, сыт къыщыщӏэр, дауэ тлъагъур аращ жысӏэура иджыпсту. Анэм ахэр къилъыхъуэн хуейкъым, къилъыхъуэн хуейкъым. Дрихьэлӏэ хъуащ мис апхуэди. Ахэр зокӏужри, анэм ӏейр и гум къонэ. Акӏэ ӏей и нэм. ӏей фӏэкӏа имылъагъуу мэхъу. А пхъум еӏуатэри щогъупщэж, ар зыхуаӏуэта анэм и гум къонэ. И гум къинуи абдеж къыщыувыӏэкъым ар. Жыхапхъэ къещтэри благъэм макӏуэ. Унафэ яхуищӏат. Дзыхьми. Мис ауэдэ Жыпӏыпхъэ, жумыӏыпхъэ жыӏэу ауэ сытми адыгэбзэм хэткъым. Пщӏапхъэ, блэжьыпхъэ. Ипэкӏэ дэ дызэрыжа пшынэ здэщымыӏэм укӏытэ щыӏэкъым жаӏэу нэкӏэ къыдэплъамэ, дыфӏэлӏыкӏыу, дыгузавэу дыщыта. Лъагъурари зылъэхъар. Иджыри щыӏэщ апхуэдэ, ауэ щымыӏэжракъым пщӏэрэ, ауэ иджы интернетым дунеишхуэр зы ищӏащи, мо Западымкӏэ щыӏэ, Америкэмкӏэ щыӏэ зэхущытыкӏэ щхьэхуиткӏэ йоджэ абы. Ауэ дэ ди дей, дэ ди адыгэ хабзэм апхуэдэ щхьэхуитыныгъэр иджы къищтэкъым икӏи зэи къищтэнукъым. Ауэ зи щӏалэгъуэр Сыт апхуэдиз хуитыныгъэ имыӏэми фӏэмащӏэщ, нэхъыбэж хуей, нэхъыбэж хуейщ. Аращи, мохэр щапхъэ хуохъу. Сыт щхьэкӏэ дунейм нэхъыбэу тетми а щытыкӏэщ ар жиӏэнурэ къэувынущ. Аращи, уэ уи хабзэр лъэныкъуэ ебгъэзу мор къэпщтэну? Мис ауэдэ зэпэщӏэтыныгъэ, зэныкъуэкъуныгъэ къэмыхъун щхьэкӏэ, мис иджы, иджы щыцӏыкӏум деж щыщӏэдзауэ сабийм и гъащӏэкӏэ адэ-анэр псэун хуейщ. Иджыпсту щхьэхуитыныгъэ жыпӏэри жыпӏащ, ари етӏуанэ ӏэмалу хэмылъу пӏэрэ абы, Рае? Дауэ уеплърэ, дауэ феплърэ псори? Мис анэмрэ пхъумрэ зыр зым и дзыхь ирагъэзу, ар зыщ. Етӏуанэр щхьэхуитыныгъэшхуэ, дзыхь хуэпщӏу щытын хуейуэ пӏэрэ, дауэ феплърэ? Мис мобы сыгъакӏуэ жиӏэми, мыр сыгъащӏэ жиӏэми, а нэхъ мащӏэхэр хуэбду Дзыхь зэрыхуэпщӏыр зыхищӏэу щытын хуейщ Дзыхь зэрыхуэпщӏыр зыхищӏэу, ауэ а зэбэкъуэн хуейми емыбакъуэу, мис апхуэдэ ӏэмали хэлъын хуейуэ пӏэрэ? Ар емыбэкъуэн щхьэ сэ къызэрысщыхъумкӏэ, езым и нэкӏэ илъагъун хуейуэ къысщохъу, и адэ-анэм ящӏэр, я дуней тетыкӏэр, ахэм псалъэм папщӏэ увыпӏэ гуэр ихуамэ, абы си адэ, си анэм мыпхуэдэу ящӏэнутэкъым жиӏэу егупсысу щытын хуейуэ къысщохъу. Къапщтэу щытмэ, щапхъэ ялъагъуу щытмэ, ямыщӏэжыну къысщохъу. Псори зыхуэкӏуэжыр зыщ, узэпсэлъэн хуей, узэпсэлъэн хуей. Мобы къыщыщӏа ӏуэхугъуэри мыдрейм къыщыщӏа ӏуэхугъуэри, ухуейм тхыгъэм итри нэхъыфӏыххэр аращи, тхыгъэм къыщыхьа ӏуэхугъуэри сыти щапхъэу къэхь. Къэмыхъу щӏыкӏэ ар ӏуэху щӏауэ абы тепсэлъыхьын хуей. Адэ-анэр быным зэрыхуэарэзыр къригъэщӏэну щыхуейм дей, уэ удыщэщ, уэ удурдылщ жраӏэкъым, хабзэкъым апхуэдэу, ауэ ди щхьэ едбгъэхьэхакъым, жаӏэри абы псори къокӏ. Мис ар бынымикӏ адэ-анэм и щхьэр уэр щхьэкӏэ ирихьэхыныр, абы декӏэ зэрыудынышхуэр. Сытым щыгъуи быным и гум илъу щытмэ, нэхъ пэжу къокӏыф, сыт хуэдэ щытыкӏэ гугъум имыхуэу щытми. Си анэ згъэукӏытэн хуейкъым, си адэ згъэукӏытэн хуейкъым. Итӏанэ лъэпкъыцӏэ щыӏэщ, унагъуэцӏэ щыӏэщ. Ари, арикъым, ар хъумэн хуейщ. Мис ахэр, мис абыхэм и гъусэу къыдэкӏуейуэ щытмэ, зыгуэркӏэ щыуэми, зригъэпэщыжыфынщ, ауэ щымыуэнращ, дауи, нэхъыфӏри, сыт дэ дэ тлъэкӏынур щытхъумэныр? Щытхъумэныращи, мис абы а дзыхьыр хэтщ фӏыуэ. Адэ-анэмрэ бынымрэ я зэхуакум дзыхь дэлъу щытмэ, нэхъыбэм щыхъума мэхъу. Нэхъ чэнджэщ иботыф быным и ӏуэху зыӏутыр щыпщӏэм дей. Къыпщибзыщӏмэ, сыт хуэдэ чэнджэщ ептын? Ныбжьэгъу хъыджэбз цӏыкӏу нэхърэ и анэм дзыхь нэхъ зэрыхуищӏыну зэрынэхъыфӏыр хьэкъыу пхырыкӏыу щытмэ, Пэж дыдэщ. щыуагъэ куэдым щыхъума хъуну къысщохъу сабий дэтхэнэри. Ныбжьэгъу хъыджэбзри езым хуэдэ гуэруращ. Зэрытегушхуэнущ тыншу. Сэ къызэрыслъытэмкӏэ, иджыпсту сабийхэм нэхъ хуитыныгъэ яӏэу собж. Пасэрей зэманым елъытауэ аращи, а хуитыныгъэ зэрыхуиӏэм щхьа сабийми нэхъ тӏэкӏу нэхъ утегужьеикӏауэ щытын хуей къысщохъу. Аращи, анэр анэ къудейуэкъым зэрыщытын хуейр, ныбжьэгъуу, уи анэм уи щэху ебгъэз хъууэ ахуэдэу ущытын хуей къызолъытэ. Ауэ унагъуэ псори зэхуэдэкъым, хэти апхуэдэу щытщ, хэти я щэхухэр я анэм жрамыӏэфу щытщ. Аращи, уи анэм уи дзыхь ебгъэзу щытын хуей. Апхуэдэ дыдэу уи анэми ар къыбдиӏыгъын хуейщ. Узыхищӏыкӏын хуейщ, нтӏэ. Уи дзыхь зэбгъэз уи анэм сыту куэдыӏуэ елъыта хъурэ-тӏэ иджы? Куэд елъытащ. Сыту куэдыӏуэ елъыта хъурэ? Дэ дыщытыфакъым ауэдэу. Къыджаӏэнуми гъунэ гуэр иӏэт, жетӏыжынуми гъунэ гуэр иӏэт, зэхуаку диӏащ. А интернетри диӏакъым. Нтӏэ. Цӏыху зэхущытыкӏэ щыӏари нэмыщӏт. Зыри диӏакъым. Итӏанэ сэ гу зылъыстаращи, цӏыху хъыджэбз цӏыкӏухэм нэхъыбэу адэм нэхъ дзыхь хуащӏ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, адэм хъыджэбз цӏыкӏум и дежкӏэ нэхъ лъагъуныгъэ игъэлъэгъуэфу иджыпсту щыту гу лъызотэ. Гъэфӏэн, гъэгушхуэнкӏэ адэр япэ иту Адэхэми къыщӏэкӏынщ. я зы ӏуэхугъуэ гуэр халъхьэу щытмэ, абыхэм нэхъыфӏ ящӏыфыну къысщохъу. Пэӏэщӏэ мис а щыуагъэхэм ящӏыфыну къысщохъу адэхэри нэхъыбэу сабийм и гъащӏэм хэту щытмэ. Пэжщ, адэм игъэфӏа пхъур нэхъ насыпыфӏи мэхъу. Сэ си щапхъэ къэсхьынщи, дэ ди адэм нэхъ едгъэзт ди гум илъхэр пэжыр жысӏэнщи. Икӏи нэхъ нэхъ щабэу къытхущытт, зыри къызэрытщӏэмыкӏиенури тщӏэт, арати нэхъ жетӏэфт. Езыми щапхъэ ӏэджи къытхуихьт, сэ жысӏэну сызыхуейра иджыпсту. Адэми жриӏэн хуейщ, и къуэ ирехъу, ипхъу ирехъу. И къуэм жриӏэн хуей. Уи анэ къыщыщӏыну ухуейт уэ апхуэдэу? Е уи шыпхъу къыщыщӏын хуей ухуейт уэ апхуэдэу? Апхуэдэ къабзэу уипхъу дыди ирехъу. Ахэр щапхъэ хуищӏын хуей. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, мис а Салимэ къыщыщӏам хуэдэ ӏуэху къэмыхъун щхьэкӏэ. Зы бгъэкъуаншэкӏэ ар тэмэмӏымэ. Мис а щӏалэми ӏэджэ къуаншагъи бгъэдэлъащ абы. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, езым и щхьэ и напэ кърипэса абы ӏуэху ищӏар. Абы ар щӏэгупсысыкӏаӏымэ. Сэ си шыпхъу мыуэду къращӏауэ щытам, сэ дауэт абы сызэреплъынур жиӏэу. Е си си пхъу мыуэду къращӏауэ щытам, сэ сыт хуэдэ гупсысэхэр, сыт хуэдэ ӏуэхухэр сщӏэнутэр жиӏэу. Аращ икӏи адэми ар нихьэсыфу щытын хуей и сабийм дей. Иджыпсту зэрыщытра япэм анэр нэхъ нэхъ гъэсэныгъэм нэхъ епхауэ щытамэ, иджыпсту адэри хэтын хуей иджыпстурей гъащӏэм. Анэ зэкӏэ зэфӏэкӏынукъымэ. Адэм нэхъ фӏэлӏыкӏ иӏэщ дэтхэнэ сабийми. Пхъу ирехъу, къуэ ирехъу. Щапхъэ нэхъ трахыу щытын хуей. Адэм и анэм зэрыхущытым хуэдэ къабзэу и къуэри хущытыну икӏэкӏэ хуэхъу щхьэгъусэм. Адэмрэ пхъумрэ теухуауэ зыгуэр къыдгурыӏуэ дызэрыхъурэ, жиӏэт папэ. Адэр ткӏийуэ щыщытын хуейм дей сыщытынущ, ныбжьэгъуфӏи сыфхуэхъунущ, жи. Жеӏэ. Ауэ жиӏа, сытри мы дунейм фхуэсщӏэнущ икӏи фэзгъэлъагъунущ, зы закъуэ сыкъэвгъэпцӏауэ къасщӏэмэ, фи гъащӏэ псом фэзгъэлъэгъуар пщызгъэгъупщэжынущ, жиӏэти, ар зыхэтхыу, ар зыхэтщӏэу дыкъэхъуащи, нобэ хъунымрэ мыхъунымри Шынэм уиӏыгъыуи, шынэм уиӏыгъыуи, уфӏэлӏыкӏ. Дэнэ сыкӏуэнуми, еджапӏэм сыщӏэтӏысхьам, Зы шхапӏэм дыкъыщӏэкӏрэ нэгъуэщӏыпӏэ псалъэм папщӏэ дыкӏуэнумэ, унэм сщӏэсщи жесӏэнщ жысӏэти, сыт мыбдей дыкъыщӏэкӏауэ мыбдей дыкӏуэн щхьэ? Мобы сщыӏэ я гугъэу мобы сыкӏуауэ зыгуэр къысщыщӏымэ, папэ дей емыкӏуӏэ жысӏэти, дыхьэшхт псори. Мис а екӏу-емыкӏур сыту Аращ жысӏэр, фӏэлӏыкӏ щыӏэн хуей. Мыдкӏэ нетӏэ псалъэжь сигу къэкӏыжар, Бзылъхугъэ нэмысыр псы щӏыӏэ шынакъщ ипкӏутмэ къыпхузэщӏэкъуэжынкъым, жи. А нэмыс псалъэм къикӏыр хьэкъыу нобэрей щӏалэгъуалэм зыхэтщӏэу дыщытмэ, ярэби Салимэ къыщыщӏам хуэдэ зыщыдгъэщӏыну пӏэрэт? Тхьэм А дыщихъумэ. Салимэ и гъусэу ар къезыщӏа щӏалэми и гугъу пщӏы хъунущ. Щӏалэм Абы сыт хуэдэ теухуауи гъэсэныгъэ иӏа? Сыт хуэдэ пщӏэ ӏуэху къыпхэкӏа? къыпхуищӏу Къыббгъэдэт щӏалэ, къыббгъэдэт цӏыхухъу си фӏэщ Цӏыхум пщӏэ хъукъым хуэщӏын хуейуэ апхуэдэ къыгурыӏуэу пӏэрэт абы? ищӏэнуэ. Ар Мис ар зыгъэсар хэт? пщӏэщ. Адыгэ цӏыхубз. Латӏифэ. Латӏифэ. Абы икӏи игъуэтар а Латӏифэ и ӏуэху еплъыкӏэхэмрэ и ӏуэху зехьэкӏэхэмрэ хуэдэщи. Итӏанэми, цӏыхухъур дауэду гъунэгъу къыпхуэмыхъунуми, ар цӏыхубзым зригъэлъагъуэ щӏыкӏэу къысщохъу. Зы шэч хэлъкъым а зэхущытыкӏэм цӏыхубзращ нэхъыбэу унафэ тезыщӏэн хуейр. Пщэдэкӏыжыр тӏуми яхьу къыщӏэкӏынщ, ауэ а зи гугъу тщӏа гъунапкъэм къебэкъуэнуми къемыбэкъуэнуми нэхъыбэу абы и унафэр зыщӏыр хъыджэбзращ. Нэхъыбэу щӏагъэкъуаншэри аращ. Кӏыщокъуэ Алим и Лъапсэ романым тепсэлъыхь и гугъу зыщӏ дэтхэнэ зыри фӏэмыкӏыфу абы хэт зы ӏуэхугъуэм Гу лъатэ, сыт щыгъуи къыхагъэщыр. Зэритым хуэдэ дыдэу сыкъеджэнщи, цӏыхубзыр къэралым и лъапсэщ. Цӏыхубзыр фӏы хуэзэмэ, къэралри фӏы хуэзащ. Цӏыхубзыр дэхуэхмэ, къэралри дэхуэхащ, жи. Къэралыр щыдэхуэх, адыгэ цӏыхубзыр абы дыщӏыгъуу дэхуэхыу гу лъыфта е цӏыхубзыр зэрыдэхуэхым къыхэкӏыу къэралыр дэхуэхыу а зэпыщӏэныгъэм гу лъыфта? Ауэ фӏэкӏыпӏэ имыӏэу дрихьэлӏам. Къэралыр щыкъутэжам и бын имыпӏыжу, и унагъуэ зрихьэу щӏэс цӏыхубз къомыр, цӏыхухъухэр лэжьапӏэншэ хъущ, завод щымыӏэжу, фабрикэ щымыӏэжу, къэрал ӏуэхущӏапӏэ щымыӏэжу. Мо дэ дауэдэут зэресар? Мы лэжьыгъэр щымыхъукӏэ мыдрей лэжьыгъэм сыпэрыхьэнщ жыӏэу дауэ дэ гупсысэ диӏакъым. А дызыхуеджам деувалӏэу Ди зыгъэпсэхугъуэр ныбжькӏэ къэсыхункӏэ дыпэрытын хуейуэрат. Мо хуэмыхьэзыру къэрал къутэжам хиубыда цӏыхухъухэр урамым къытенащ. Абы щыгъуэм дэхуэхар цӏыхухъура атӏэ хьэмэ цӏыхубзыра? Мис абдежкӏэ цӏыхубзым мы Кӏыщокъуэ Алим цӏыхубзыр лъапсэу къыщӏилъыта гупсысэр къыхощ. Мо зытекъутам и быныр хипӏыкӏын хуейуэ губгъуэм ӏэмалыншауэ илъэдар цӏыхубзыращ. Зыгуэрхэр ирашажьэу, щӏыпӏэ жыжьэхэм кӏуэуэ, Хэти хуэлэжьэну хьэзыру, я быныр ямыгъэмэжэлӏэн щхьэкӏэ, яхуэпэн щхьэкӏэ. Мис абы щыгъуэм унагъуэ куэд зытекъутащ, цӏыхубз куэд здэкӏуам къыщынащ, я унагъуэм къыхэмыхьэжу жыхуэсӏэщ, къамыгъэзэжу. Итӏанэ къагъэзэжами, илъэс бжыгъэкӏэ зыгуэр ящэу къащэхужу щӏыпӏэ жыжьэхэм бэзэрым теса цӏыхубзым и унагъуэр Зэпэщыжакъым куэдым ейр, хэти и щхьэгъусэр мобы къигъэзэжыху пэмыплъэу нэгъуэщӏ унагъуэ иухуа. А цӏыхухъу закъуэтӏакъуэ абы щыгъуэ апхуэдэ дыдэу ежьэу аращ щыӏар, зыгуэр пщэну, зыгуэр къэпщэхуну, абы зыгуэр къыдебгъадзэу абыкӏэ уи унагъуэр ппӏыну. Апхуэдэу ежьа цӏыхухъухэми яхэтщ къэзымыгъэзэжа. Аращи, сэ жысӏэнкъым цӏыхубзыр дэхуэхрэ абы я зэранкӏэ къэралыр дэхуэхыу. Къэралыр дохуэхри, Абы цӏыхубзри здехь. Цӏыхубзыр абы здехь, зделъэф ӏэмалыншагъэу. Ауэ абы здихьыр уэ иджыпсту къэпхьа щапхъэ теухуауэ цӏыхубзым и закъуэкъым. И закъуэкъым. Цӏыху цӏыкӏур зыдехь. И закъуэкъым, ауэ нэхъыбэу цӏыхубзыр здехь, сыт щӏыздихьыр? Цӏыхубзым ӏэмалыншэу и быныр дэхуэдэу ищӏамэ ипӏыжын хуейуэ и лъым хэтщ. Аращи, сытми пэщӏоувэ, жыжьэу щытми, абы и ӏуэху щыӏукӏыну ищӏэмэ, макӏуэ. Сабийхэр е нэхъыжь гуэр, дадэ, нанэ зыгуэр къахуонэ, е езы цӏыкӏухэм нэхъыжьым унагъуэр къыхуонэ. Ауэ абдей цӏыхухъум унагъуэр къыхуэнакӏэ куэдым ар зыхуей хуагъэзэфакъым. Цӏыхубз къалэныр зи пщэ дэзылъхьэфын щымыӏэмэ. Куэд унагъуэ ӏуэхум пэлъэщакъым, урамым къыдэнауэ дэта фӏэкӏа нэхъыбэр. Нэхъыбэу абы къишар Мылъкукӏэ зыхуей хуэзами, цӏыхугъэкӏэ, гъэсэныгъэкӏэ а лъэныкъуэмкӏэ нэхъ дэхуэхар нэхъыбэ хъуащ. А цӏыхубз дэхуэхам къишащ сабий зыхуей хуэмыза, сабий дэхуэха. Къэралыращ, къэралыр лъэщу, дауэ псалъэжьым зэрыжиӏэр, уи хэкур лъэщмэ уогушхуэ, жи. Сэ сызэреплъымкӏэ, иджыпстурей зэманым а уэ жыпӏам къихьауэ къысщохъу цӏыхубзым и мыхьэнэр нэхъ дэгъэуея хъууэ, цӏыхухъум и мыхьэнэр зэрагъэувар. А къежьар увыӏакъым, Увыӏакъым, нэхъ ӏей Иджы нэхъ хъуурэ, нэхъ къепсынщӏэжа хуэдэу хъуа щхьэкӏэ, мыдэ езым щалэжьын ягъуэту нэхъ я унэ исыж хуэдэу хъуа щхьэкӏэ, мобы щыгъуэ я фӏэщ хъужа я къарур иджыри зиӏэтауэ щытыну. Щӏэхъухэри абы дэплъейуэрэ, абыхэри. Плъагъурэ, зы мыхъумыщӏагъэр а зым де къыщыхъуу къэувыӏэкъым, къешэ, къешэ, адэкӏэ нэгъуэщӏ къешэ. Аращи, мес Кӏыщокъуэ Алим дигъасэура, дигъэӏущура къыджеӏэ. Зыфхъумэж, зыфхъумэж сыт иӏыс и лъэныкъуэкӏи, зывмыхъумэмэ къэхъунур мис мы тхылъым феджи къэфщӏэнущ, жи. Гу лъыфтауэ къыщӏэкӏынщ фэрикӏи абы псоми, ауэ Псом хуэмыдэу мы романым и кӏэ дыдэ пычыгъуэм де нэхъ къыщыхощыр ар, а мыхьэнэншэри зэрыщыӏэн хуейр, а фӏыр щыӏэн щхьа, а фӏым къару къриту, а фӏым зиузэщӏу гъуэгу игъуэтын щхьа, гъуэгугъэлъагъуэ хъун къыхэкӏын щхьа, а мыхьэнэншэри щыӏэн хуей. Мори щыӏэн хуейуэ, мыдрейри щыӏэн хуейуэ. Зэпэщӏэуэ, зэпэщӏэтыр ди гъащӏэм и сыт хуэдэ лъэныкъуэми хэтщ, дауи. Нало Заур жиӏауэ щытащ, Цӏыхум и ныбэ из пщӏы хъунукъым, цӏыхум и ныбэ из зэрыхъуу делэн щӏедзэ, жери. Плъагъурэ? Мис нетӏэ зи гугъу фщӏа цӏыхубзыр абы щыгъуэ Мылъкур кърихьэлӏэу щӏидзэри, иджыри тӏэкӏу тетыр иӏыгъыну, тетыну яужь иту къызэтена. Мис а ныбэизыгъэм къыхэкӏащ, плъагъурэ ари. Мыбы хэхауэ, дауи, мыращ мыр моуэдэу щӏэхъуар жыпӏэу зы щхьэусыгъуэ закъуэкӏэ хъуркъым. Щыуари, унэхъуари, зи ӏуэху кӏуэтари, дэкӏуэтеяри, дэӏэбея псоми мис моуэдэу зэрыӏыгъыу зэхэпщауэ, зэхэухуэнауэ щхьэусыгъуэ яӏэхэщи, нобэ зэрыхъукӏэ зы зы сюжетная линия жысӏэнщ, абы дытепсэлъыхьауэра цӏыхубзым и гъащӏэр зэрыхъур, цӏыхубзым де къыщынэр, цӏыхубзым елъытар, мис ахэращ дызытепсэлъыхьари. ӏущыгъэ гуэр дгъэӏуамэ, щхьэпэ хъумэ. Ди насыпщ. Зыри къыхэзгъэщынущ. Жыӏэтхуэ. Дэ мис мыдежым цӏыхубз щысхэр псори мис мы адыгэ цӏыкӏум дыщолажьэ, дыкъокӏуалӏэ. Уэ уеджа, сэ седжащ, уэ мыдрейр еджа жытӏэу зэӏэпытхыу тхылъ зыбжанэ. Тхылъ зыбжанэкъым, а цӏыху тхылъ куэд мэхъу. Аращи, дэ тфӏэфӏу тхылъ доджэ, къапщтэмэ. Мис мыбдежми дыщызэхуэза нэужькӏэ, абы дыщытепсэлъыхьыжу, ар щыжытӏыжу, абы куэд, апхуэдэу куэдрэ къохъур. Сыт къыфхилъхьэр, сыт къыфхуищӏэр? Нэхъ лейуэ фызэришалӏэу гу лъыптэрэ? Игъащӏэкӏэ узэмыгупсысын нэмыщӏ зыгуэрым гу лъигъэтауэ къыпфӏигъэщӏрэ? Нэхъ абы и ӏуэху щхьэ зефхуэрэ? Мыбы зыгуэрэ къыфхуищӏэу къыщӏэкӏынщ, абы и ӏуэху щызефхуэкӏэ. Къыфхуищӏэр сыт абы? Сэ си еплъыкӏэм хуэдэ яӏэу пӏэрэ? Си ныбжьхэм, сэ нэхъыжьхэм, абыхэм дауэдэ еплъыкӏэ пӏэрэ яӏэ жысӏэу, хьэмэрэ абыхэм еджа деджа тхыгъэ гуэр. Сэ гу зылъызмыта Гупсысэ дахэ гуэр абыхэм къызжаӏэну пӏэрэ? Ар щапхъэ схуэхъуну пӏэрэ? Ар иужькӏэ си гъащӏэм къэзгъэсэбэпыфыну пӏэрэ? Жысӏэурэ сфӏэфӏщ нэхъыжьхэм жаӏэми, си ныбжьым итхэми я къэухьыр сэ здынэс, си сэр здынэмыса щынэсым де сыщӏэдэӏукӏыну. Аращи. Зэрызэщхьэщыкӏым гу лъыптэрэ нэхъыжьым жиӏэмрэ нэхъыщӏэм жиӏэмрэ зы ӏуэхугъуэм теухуауэ? Абы шэч лъэпкъ къытепхьэкъым. Сыт щыгъуи зэщхьэщокӏ. Сыт щыгъуи зэщхьэщокӏ. Аращ икӏи Уэ уи закъуэ еплъыкӏэкӏэ ӏуэхур зэфӏэкӏкъым. Адрейхэм я еплъыкӏэми гу лъыптэн хуей, уи закъуэ жыпӏэкӏэ пэжыр аракъым здэщыӏэр. Зэбгъэпщэн хуей. Мис а зэбгъэпщам къыхэпхыжыфу щытмэщ. Пэжщ. Тхылъыр дауи дунейщ. Дызыхэпсэукӏ дунейм и сурэтуращ тхылъыр. Мыбы абы къыщыхъур гъащӏэм къыщохъу, гъащӏэм къыщыхъуращ абыи къыщагъэлъэгъуэжри, дауи ди дежкӏэ еджапӏэфӏщ. Тхылъым деджэмэ, дэ зы гъащӏэкъым къэдгъащӏэ псоми ящӏа жыӏэгъуэри, тхылъ нэхъыбэ деджэху гъащӏэ нэхъыби къыдогъащӏэ. Псом хуэмыдэжу адыгэ гъащӏэм епха адыгэ тхылъым адыгэ гупсысэм утримышу, адыгэ гупсысэм уригъуазэу, адыгэ цӏыхум и щытыкӏэр щапхъэ папщӏэу пхуигъэуву узэригъакӏуэри, Лъапсэ романыр лъапӏэ дыдэщ, щӏэлъапӏэ дыдэр апхуэдэ гъащӏэ купщӏафӏэ къэзыгъэщӏа, лэжьыгъэ зыщымыщ куэд зэзыхъуэкӏа, зауэр зи нэгу щӏэкӏа, цӏыху зэмыщхь куэд зыцӏыхуа, хамэ къэрал куэдым щыӏа Кӏыщокъуэ Алим и гъащӏэ псом хэплъэжри, сыт си лъэпкъым фӏыуэ хуэсщӏэн жыхуиӏэ упщӏэм и жэуапу къытхуигъэнауращ Лъапсэ романыр. Аращи, адыгэм игъэлъапӏэу, адыгэм иригъэкӏуу е адыгэм иримыгъэкӏуу ди гъащӏэм хэтхэм щыщу абы зи гугъу имыщӏа зыри къигъэнакъыми. Деджэн хуейщ, тщӏэн хуейщ Лъапсэ романыр. Икӏэм икӏэжым дызыхуэкӏуэжыр зыщ, тхылъ феджэ.